Bhogoban Buddho sikkeganot hone hingiri inspiration par, hone hingiri prerona par. O, Buddho dhormo Tripitok sele hobor paide. Oneke Buddhor dhormo desonani sunine suni prerona jakkede, o, palebatte. Oneke manyo mottun sunyonde Buddho bile ye dokke dokke bile ekko gom guru thakur bile utponno oye. Buddhor gunaboli suni degai. Te prerona jakke Buddho idu jeyon. Onekkor prerona jakkede olode, o, pholona, edokke edokke ekko manuj, o, dhormot jeinei je Buddho sikke jeinei je ekkere nibir oyegoi. Ongulimalore domon guri ananagoi Buddhoi sikke dena. Aro je Sopaka, je Sunita, ei dhoronor manuchunore dhormo desona dinedi Buddhoi ekkore orohotto margo phol lab gocchondoi. Ini sene se manyor prerona jakke. Hindu dhormogan ser bhage bibhokto elo, serbo group-e elak, sectarian do Hindu dhormogan. Brahmon, Khettriyo, Boishyo, Sudro. O, sei somajor sabasabi doladoli toto manuj hosto guri thedak. Bhogoban Buddho sikkeganot eni bekkun soman. Brahmon, Khettriyo, Boishyo, Sudror hono namo nisan nei. Uma, sei equality, sei jinissani dinei onegor Buddhor proti mane prerona jakke, Buddhor sunangani sero pala sitte ai. Se moddhe mui ecche ekku aro onek se dhoronor stories do agon, no agon. Se moddhettun ecche ekku dol story mui tomare hoi dibatte jangor. Bekkan suniba video gan. Bhogoban Samma Sambuddho ek somoy Pindu soronot jar. Sunita, Sunita nange ekko scavenger. The scavenger Sunita, mane scavenger mane jaru mariye ai, potkat hajeye ai. Hindu dhormot manuchun ser bhage bibhokto elak, Brahmon, Khettriyo, Boishyo, Sudro. Brahmonun begottun dangor, igun pujari, ei se dokke gurinei pujjo. Te se doredi Khettriyo gunore rajagun, Boishyo ole businessman. Sudro jati, emon Sudro jati ajkal jemon ST, OBC, Dalit, Mohadalit, hi hodon Bharodot, igunore Sudro jati ijebe mane manye hoda gai sokkene Hindu somajor moddhe. Te Sudro jatigunore emon torture goron, emon hosto goron, seni otte otte etto mentally slavery, je physically, mentally slavery je jinissan etto bugedon tarare mane, mane emon tarare osuchi, ospriccho, tara bile ekkore bile mane opobitro edokke gurinei guri ekkan monot puranot bori don de. Eto dominate gocchon, hosto lageyon, jala pora don. Sudro jatigunore, uccho jatigune, Brahmon, Khettriyo, Boishyogune, Sudrogunore ai. Tarare ekkore mane emanoreyo ami sedokke no guri, manye emanoreyo sedokke no goron. Sedokke jala jontrona don. Sedokke don jemon so. Sudro ekko jalloi mui bile ibot boi agong. Sudro mane doccho mui Brahmon mane ba bujibatte hongotte ai. Brahmon, Khettriyo ba Boishyo. Sudro jati jigunore tara Dalit, ST, OBC, Mohadalit hon ai. Se dhoronor manuj ekko jalloi. Sei Sudro jatibo jade ta sababoyo jodi mo heganot pocche gidi oi, mottun rag udibo de, "O, more bile osuchi gorile, osiji gorile bile hi goribe hobor pone?" Guru muttoi porisuddho goronde, guru muttoi, Changma jen nahi gile hojei pani loi age suddho goda. Thik sedokke guru muttoi nijere nije suddho goronde. Sudro jatibor sababo pocche de. Hono noyo dore tore, hissu no gore, sebo pele no de, ageyo no de, just rottan belan unittun uder, sababo indi jodi Brahmono Khettriyo iyot pocche de oi, o maron de, mere opobitro osuchi goinei. Te Sudro jatigune hingiri bongi pedak, gondi ekko tangeye. Gurure janye guri ami gondi tangedi, ami do gurubo hundi jeye togebatte, judobatte gondi tangedi de. Tara Sudro jatigunore ekko gondi tangei donde, hongorong, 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 hongorong guri jindi jai sibe hongorong, hongorong guri guri jedo. Jahate manye suni dak, "O, Sudro jati mane hajor mane nimno jati etton, eto osuchi mane opobitro jati, osiji," edokke gurinei hoda. Te manuchun sore jandoi. Sep pelebar odhikar no elo Sudro jatigunor Hindu dhormot. Sep pelele nahi prithibiyan hajor obo, o opobitro oi jabo, senotte tara hi guri dak? Aro ekku gottonat ekku gondi do ekku thayo thai. Aro ekku do onele oi iye, matka, mane matte thoba. Sep pelele, mak pelele, sot thobede tui prithibiyanot no porido, hajor obo. Edokke guri Brahmon, Khettriyo, Boishyo, Sudro gune hosto donde. Te aro hi guri dak? O pijedi ikko sorondara bandoro lejje anye guri dulo dulo guri, tai sedokke guri pijedi ikko sorondara bannye guri tedo sudro jatiunor. Haron sudro jatiune nahi prithibiyanot huj dile nahi prithibiyanot bajile hajor oide prithibigan opobitro oi jai de. Senotte sorondara boi suri do, pobitro guri do. Edokke osojjo nipiron, eto hosto, mane nirjaton gocchon uccho jatigune Hindu dhormot nimno jatigunore. Aro hi gocchon hobor pone? Ami do sorat tojongganottun je pai pani ebare, je kuno ekkan sorat ele ami bekkune sottun pani hei. Pani hebar odhikar age, bekkune hei, hissu mane yo no goron hono jone. Hintu Hindu dhormot emon nimno promanor edokke ekkan ottachar bisar elo. Ekkan sorattun guruyeyo pani hei paron, sugore pani hei paron, hure, gadai, moje bekkune pani hei paron. Hajor noi, opobitro noi soragan. Hintu ekko sudro jatiye pani hona hada bad bana ekka guri tengano bajeye goi de, attano bajeye goi de, ba hi pani yo heye goi de. Siyen sojjo no obo Brahmonunot, uccho bongsunot. O, osuji guri di, osuji guri di, hajor guri di, opobitro guri di. Sokke hi guri dak tara te sudro jatiune jodi by mistake bulone oi jodi se soranottun pani han, hujde goi ba bujje goi edokke ole, sibere dole onek somoyot mari dak, thaji guri pidi dak, mariyo pele dak, edokke guri dak. Seni otte otte Hindu dhormot jemon sul habeye, jigun nahi nabit hoi ami, jemon pot suriye, hallong buniye, toloi buniye, edokke manuj than jigunore sudro jati honde ai tara. Nala hajeye, hajor drain hajeye, gingar bar edokke hajeye, bina betone edokke gurinei, mane moj gurure ayo amanye singiri no hadan sedokke guri hadan de ai. Sudro jatigunore hosto goronde. Mane sudro jatigun songsarot ecchonde ole bana uccho bongsigunore ham guri dibette, seba guribette, bagi tara hissu enjoy guri no pebagan. Edokke gurinei. Goro ugure tulona hoda do bad, sababo poleyo tara mane maron pidon sigunore, sudro jatigunore. Senne gotte, gotte, gotte Sunita nange ekko sibeyo sudro jati Hindu dhormo onusare ai. The scavenger, pot hajeye, jaru mariye dhoronor manuj. Bhogoban Samma Sambuddho ek somoy Pindu soronot jar. Gobin Bhogoban Buddho aro tar soto soto siccho mondoli ranga gombhir guri porimondol guri Pindu soronot jadon. Buddho ar tar sicchogun. Sunita hobor peye, o, tar gocche Buddho ejer. Buddho do Khottriyo bongso. Ar olode Samma Sambuddho. Duniyar raja maharaja une Buddhore bondona goron, eto boro man sonman mohageni. Sunita babette eto boro dangor Buddho ejer. Ekkore tar dore porano gili haber tor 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 tor. Se loge idukko manuj etton aro. Buddhore sroddha guriye bek raja maharaja un aro. Ei, sei je podedi Sunita jaru marer pottanot, sei pottanodi Bhogoban Buddho gombhir gurinei Pindu soronot lamme. Sunita te ta sababo adekke Buddho heyet poribogoi. Jehetu te sudro jati, nimno bongsi, tare marode, habode, torture gorode, hosto dede, pidode, pidode, ekkore mon poran sigon toba oi jeyegoi ta. Ei Buddho ejer hobor penei Sunita ekkuredi ekkore ekka pollang pollang gurinei tor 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 edokke guri age. Bhogoban Buddho hai enei dekke siyen. Oh, Sunitare thareye, ibeno Buddho bujje de, dore Sunita sedokke gorer ba ekkan monor moddhe pitto mora jinis ekkan borey donde ai, mane eda jurey donde ai, matte matte torture gotte gotte. Hotte, "Ei Sunita, indi ai." Buddho dagette tare. "Sunita, hi sindi agoj? Hi oye tor? Ahi girgiror? Idu ai, mo sidu ai." Buddhoi hojpana ekko suri dinedi Buddhoi dakke. Sunita jibonot eto ekkan meyer sobdo, hojpanar sobdo sidinne te jibonot sunette. Ta hanani te bichchej guri no pare, ta monan te bichchej guri no pare. Gecche Buddhoi dager nahi more. E jabot do uccho bongsiune more bana majjon, pitton, ucchon, ei sei gocchon, ottachar gocchon. Jar phole ekkore pitto mora baneyon. Sunitare eda jureyede dokke guri boi puri don monanot. Bhogoban Buddho dokke manye hi gecche more dagette nahi? Gecche jeredi saide Buddho do gecche Sunitare dager, more na dagette. Ar hujiye ar thikana nei pelang be porelloi. Jibonot pottombar e dhoronor ekko dangor manye, e dhoronor ekko iye manye hojpene pe more hai ebatte dakke. Manye bana mugocchon, pitton, ottachar gocchon, durot dabe dibette, durot dabe dibette, haron hajor. Sababo porileyo je tarar osiji oi jebogoi. A heyet bajana hoda do ekkuredi thogoi tui. Ohule ar dogoi. Sababo boleyo je matton, picchon, sob somoi more jogar pacchon, dabei don, ottachar gocchon. Sei jagat jibonot protthombar ei dhoronor ekko dangor manuj, Buddho dokke Samma Sambuddhoi more hojpene pei, sunita guri dager, mo idu ai. Sobdobo sunonar loge logeyo poranan hedokke gorer. Hujiyeyo ekdom sogo pani puri pelle okto oye Sunita. Ah, jibonot settoman hojpana dinedi more echere hono ekko manye dagile. Ar tar poranan mane hujiye pelang guri parelloi. Te Sunitare hotte, Sunita hotte, "O, mui do bile ospiccho, mui do bile osuji, mui do bile dolit, sudro jati, mui hene em Probhu to sidu?" Buddho hotte, "O, mo sidu hono sudro sudro brahmonor hono majara nei. Manuj ijebe porichoy agede mo sidu ekko eder ujor ojol nijo jat ijebe ei dhoronor iye nei. Idu ai Sunita." Te Sunita hai jei. Sunitare probojjito obattei, sromon obattei advice di Bhogoban Samma Sambuddho. O ma, Buddhoi Sunitare hai dager siyen doi pelang goi porelloi. Buddhoi ta siccho banebo more, o hujir ar thigana nei. Te Sunitare Buddhoi ekkore ador gurinei ni, dor beman todor tottor manuj do. Ekkore Brahmon Khottiriyo Boisse une matte matte pidode pidode ottachar gotte gotte bek pitto mora bani pureyon. Te Sunita ekkunu Buddho jokke dager, ekkore hojpana dinedi Buddho ta loge nilo, siccho mondoli loge. Bande bande degoi. Te Sunita ekko somoy onei oi orohotto margo phol lab gocche Sunita. O Sunita, je manuchchore manye pididak, je manuchchore manye hajor, nimno jati, dolit, sudro jati hoi hoi ottachar guridak. Bhogoban Buddho sibere aja guri ninei probojjite degoi, aro orohotto margo lab gocche. Ei jinissan ikko goda sara Bharodot ekkore sidi pocche dangor gurinei. Oma, Bhogoban Buddho sikkegan edokke dene, edokke gom bene. Eto, ar je Sunita jibere sudro jati, nimno jati hoi hoi macchon, pitton, iyeguni, Brahmonuni, sibe orohotto margo phol lab gurinei guri sibe ekko pujjo oi jeyegoi. Je kuno ekko manuj ta poredi bhante oyegi, haron seniority matter gore. Je akke sromon oyegoi, je akke probojjito dhormo pottanot ecche bhante oyegoi, sibere se poredi ibe mone hole raja, moharaja ok, je se sibe jere probojjito oyede sibe senior bore bondona guribai. Sunita ekkuno orohot margo phol peye, ta poredi jidukko hoto raja, Brahmon, Khottiriyo, joto kisu Buddho sajonot ele Sunitare bondona gora porer. Oma, Buddho sikkeyan eto dol. Ibot do hono Brahmon, Khottiriyo, Boisyo, Sudror hono majara nei. Je manuccho dhormogan palai, je manuccho probojjito oyegi, je manuccho senior, je manuccho trishna mukto gocche, ibenor na important agede. O, manuchchune hajar lokko koti manye aro prerona pejeyon doi. O, Buddhor sikkeyan edokke dol le na, edokke gurinei. Buddhor sikkeyan emon dol, jedokke guri nahi hajar hajar sorasori pani, hoto mon murottun sorasori pani lamonye bejei nejei ekkan sagor oi oi, tip tippi ekkan sagor oi jai oi. Sot honodin tui bile Tojongo pani, Tega pani, Brahmaputra pani gurinei guri sagoro moddhe hono tui bei loi no paribe tui. Sagoranot pocchegoi mane pani oi pani, sot bagi hissu nei ar, sot somudro, somudro. Thik sedokke Buddho sasonan. Hi Brahmon, Khattriyo, Boisyo, Sudro, Hindu jadirai, Hindugunorai, Buddhistor do ini majarayo nei. Brahmon, Khattriyo, Boisyo, Sudro, Hindu dhormo onusare je hono ekko manuj jokke Buddho sasonot ebo, sibe ekko siloban bekti, sibe ekko manuj, sibe ekko bhikkhu, iben oi porichoy agede. Ar je jedok jadi sromon bhante oyegoi, sibe seniority olegoi, mui tattun hajar raja maharajai dhone dolode dangor oleyo, mui jodi jere guri probojjito oyongoi de oi, tare pujo gora guri, bondona gora guri. O, Buddho sikkeyan eto dol. Somajor moddhe je utpiron, nipiron, hosto dedi, duk laga lagi, heja heji, ei jat padore lonei loi je birat hajor oi jeyegoi. Se somajor moddhe Bhogoban Samma Sambuddho dhormoan bekkunotte soman. Somudror pani jen nahi to ekkere dol, bek sora pani ani gelle bana sot pani oi jaide, somudro oi jaide. Thik senne je hono jat padattun eleyo Buddho sidu ele bana ekko manuj te ekko bhikkhu, ei jinissan Buddho idu bana. Somudro dokke do. Ibor hono jat pador hono bedabed nei. Ei jinissani dinedi hajar hajar manye prerona peyon. Aro bej Buddho soronot, dhormo soronot, songho soronot enei Buddhor sikkeyan loyon di palon gocchon. Suge mongole din hadi jeyondoi, nirban lab gocchon, onege margo phol lab gocchon. Ei ele Buddho dhormo olode. Jara iye non-sectarian, free from sectarian. Buddho dhormoan bekkunotte soman, uccho niccho hono bedabed nei. Je akke sil palai, je akke probojjito oyegi, tare bondona goro, pundir bodoneo. Iben olode Buddhor sikke. Tor mono hajorani hottoman fail oi. Brahmonunor do bile jat pador emon iye oi jeyegoi. Mui bile ekko Brahmon mili, Brahmon manuj. Te mui ekko po dilung. Se pobo durdanto, paji, mot heye, manujjon sroddha no gore, kormo phol biccho no jai, bojong ham gori eleyo, sibe je uccho jati, sibere priority dide. Ar sudro jatit jormo ole, sibe mone ole ajar dharmik ok, ajar sadhu ok, ajar gom ok, tobuyo sibere sudro jati, sudro jati, hajor jati, osuji jati, osuji jati gurinei guri hosto didak, nimno jati honeyo hosto lagedak. Buddho dhormot sen nei. Na jacca vasalo hoti, na jacca hoti brahmano, kammanang vasalo hoti, kammanang hoti brahmano. Jormor darai hono ekko manuj Brahmon, te bile umorbo pujoniyo se dhoronor oi no pare. Kormogan hi goror? Kormogan jodi susil ole, kormogan jodi gom ole, dol trishna mukto ole, sil palele, bhikkhu sromon ole, sibeyo olode ajol Brahmon, sibeyo olode pujoniyo. Bana Brahmono pedot, Brahmono ma, Brahmono gorot jormede sindoi. Duniyar mot heye, hara oye, bodadi, mogorami, hutteri, pijum, hingsuk, duniyar bhulbalani loi thai. Sibe tobuyo bile Brahmon pujo gora poribo, siyan noi hotte Buddho. Je manuccho sil, somadhi, progga palibo, dan, sil, bhabona guribo, monor hajorani pelegi, ar probojjito oyegi. O, sibe olode pujjo, sibe olode ajol Brahmon, Bhogoban Buddho hotte. Buddhor dhormogan edokke equality dinedi onek munichchore prerona peyon, te mongol satito oye. Sale tumiyo bekkune gom thakko, Buddhor sikkeyani prerona penei pei gome palinei jonme jonme sugi onei nirban lab o.